rokovi e solega tiko na noda vanua. O sa rui vinaka na Turaga ena nona vakavoutaka na nona loloma ena mataka nikua, ka da vakaivotavota vata kece kina. Da vakavinavinaka vua na Kalou levu, da kidavaki koya tale ga ena mataka nikua. Koya sa mai tiko oti ena vatavata ni veiqaravi oqo ena gauna eda veibuku kina vata kei lomalagi. Da kidavaki Jisu Karisito ena mataka nikua kei ira na agilosi taukuni ka rau wanonova tiko mai na veiqaravi ena mataka edaidai. Via kidavaka na nona lumuti ni Kalou na italatala ena liutaki keda tiko ena veiwasei ena mataka nidai, Tala Lepani. Noda masu ni na vakalougatataki koya na Kalou, veiliutaki ena nona bula, ka da na rogoci Jisu ni vosa vei keda ena nona veivakayagataki tiko ena mataka. Vei kemuni na luve ni Kalou ni na qai sema tiko mai, ni oti na veikidavaki, noda masu vata ni da vakaivotavota ena katakata ni nona loloma na noda Turaga. Kemuni na sema tiko mai ena veivanua tani, ena veikoro ni cakacaka, ena noda veikoro vakaitaukei, mai na loma ni vanua, na veibaravi, kemuni na sema tiko mai na veiyanuyanu, sa ni noda masu vata ena mataka nikua ni na vakarautaka na lomada na Kalou, ka na kunea na nona vosa na nona ivakavakacegu. Bera ga ni da toso ena mataka nikua, de ka daumaka, rawa ni lou wale ga na uluda me na qaravi koya na Kalou ena noda na vosa vua. Meda masu saka mada. I kemuni na neimami Kalou, na Kalou cecere, na Kalou qaqa, na Kalou dina duadua ga, na Kalou dau veibuli, na Kalou o ni tekivutaka na veika kece ga mai na sega, veivakurabuitaki na veika o ni vakayacora na Kalou. Me vaka koto oqo na kena irairai, mai vosa tiko oqo ena dua na vatavata ni veiqaravi ena mataka nikua. Isa Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma ka keimami vakaivotavota vata kina ena mataka oqo. Masulaka na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua. Dua beka e sotava tiko na dredre ena mataka edaidai. Dua beka e sotava tiko na bolebole ni bula. So beka e nuiqawaqawataka tiko se cava me ikatalau, se cava me ivakasigalevu, se cava na ka me bula kina na matavuvale. Sa masuti kemuni saka na Dauniveivakacegui ni na veisiko ena mataka nikua, ka ra na kunea na nomuni vakacegu ena nomuni veivakarautaki na neimami Turaga. Kalou e loma, masulaka vei kemuni na mataveitauvi e solega tiko neimami vanua kei ira na dauveiqaravi. Kerea na Kalou ni vakaiyautaki keimami, vakaiyautaki ira na wekai keimami era veiqaravi na Kalou ena yalo ni dauveiqaravi vakataki Jisu. Masulaki ira era sotava tiko na tauvimate ena mataka nikua, era rogoca tiko beka mai na itukutuku oqo, Kalou e yalololoma. Era na rogoca na domo ni vuniwai levu, ka ra na vakila na katakata ni nomuni loloma ni o vici ira ena mataka edaidai. Tataunaka na nomuni lumuti Jisu. O me na duvuni na domo vakatamata, keimami na rogoci kemuni ni vosa vei keimami ena mataka saka oqo. Masulaka vei kemuni na vatavata ni veiqaravi oqo na misini kei na kena veigacagaca eso ni vakatara me kaburaki kina na kemuni tukutuku na Kalou. Sa tataunaki vei kemuni ena mataka saka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni na vakarautaka na qele loma i keimami ena kunea na nomuni vosa na nona ivakavakacegu, ka keimami na vakayacora e dua na vakatulewa me keimami digitaki Jisu duadua ga. Masu saka kina ena mataka nikua ena yalo e vakabauti kemuni, ena yalo e galala ni keimami vakila ni keimami sa vosoti. Na yaca i Jisu duadua ga na neimami iVakabula taura. Emeni. Emeni. Sa na sureti saka na noda vulagi ena mataka nikua, Talatala Lepani Ledua, ena veiqaravi tiko vei keda. Tala, mute tiko beka na nomuni mic. Vinaka, ni sa bula vinaka na turaga kei na marama. Vinaka vakalevu na noda rawa ni veisemati tale ena mataka nikua. Meda mai tomana na noda vuli ni Vakatakila. Vakabauta na vuli oqo eda na mai raica tiko kina na iyaloyalo rabailevu kei na gaunisala rawarawa meda na rawa ni vulica kina na ivola ni Vakatakila. Kau sa nuitaka ena mataka nikua ni na veivakarautaki tale na Kalou levu na Yalo Tabu vei kemuni kece ni sema tiko mai na nomuni loma ni vale ena volamata vaka kina na Zoom, vei kemuni na sema tiko mai na Zoom ena mataka oqo. Au vakabula tale yani vei kemuni. Da sa na raica na noda ulutaga ena mataka nikua. Ka da vakavinavinakataka na Kalou ni se dolava tiko na nona vosa me da rawa ni vuli vata kina ena mataka nikua. Na vuli levu eda raica tiko mai sa i koya na Biblical Hermeneutics, e? Na gaunisala ni kena vulici na vosa ni Kalou, na vosa levu ya na hermeneutics, kena ibalebale rawarawa ga na science and art of deriving meaning, e? Gaunisala rawarawa na noda rawa ni dreta mai kina na ivakamacala dina, na vakamacala vakalou mai na vosa ni Kalou. Koya kedatou raica tiko mai ena vica na gauna, na vuli oqo sa ka ono ni ulutaga oqo. Da sa raica tiko mai kina na rai eratou a rai kina na reformers, o ira na vakavuna na Vuki Tani Levu. Nodra vakadikeva tale vakavinaka, era vakadeuca vakatitobu na vosa ni Kalou. Ko qai yaco kina e dua na veivakabulabulataki levu. Ko keda sa mai tauca tu nikua na vua ni nodra vakasaqara na vosa ni Kalou o ira na reformers ena vica na gauna sa oti. Koya oqo na veika kedatou raica tiko mai me guide-taki keda ena noda vulica na iVola Tabu, sega wale ga ni voli vakatakila. Ka nuitaka ni na veivakarautaki tiko na Kalou ena nodatou bula ena yakavi nikua. Ena da na raica tiko ya na gaunisala ni kena vakamacalataki na vosa ni Kalou. E ciwa tiko kedatou sa raica tiko. Io, kedatou na neidatou vulica tiko na voli ni Vakatakila oqo, kedatou raica tiko na the whole book study, e? E koya na naba tolu tiko ya. Ka kedatou na semata vata tu ga kei na survey study, ko na kena ikaono. Tou na vakadikeva, tou na vakadewataka, vakamacalataka. Oti ya sa na qai apply-taki tiko na lesoni qo ena nodatou na vulica. Tou na raica na voli Vakatakila sa talei kamikamica kina na vakanananu era tiko kina. Baleta ni levu na iwalewale ni kena vulici na vosa ni Kalou oqo eda rawa ni vakayagataka ena ivola ni Vakatakila, e? Ke, au sa kaya tiko mai na vola ni Vakatakila, kevaka eda na sega ni na semati keda kei na Veiyalayalati Makawa, e voleka ni rua na ikatolu ni talanoa se vakasama vakayaloyalo e tiko na voli Vakatakila e kau mai na Veiyalayalati Makawa, e? Koya na yacana tiko ya na Tanakh. Ka lavetaki mai na kena italanoa ena vakasama na citation. E dua tale ga na vakasama levu tiko kina na quotation, kena lavetaki mai na vosa ena Veiyalayalati Makawa, e? Dua tale na allusion, kena lavetaki na kena vakasama se na kena iyaloyalo. Tou na raica sara ga nikua, baleta au sa na lai tekivutaka mai na italanoa ni Vakatakila mai na vola i Taniela. E? Na echo, na kena vakadeitaki na vakasama sa tiko rawa mai. Tou na raica na va na gaunisala oqo na noda na vulica kina na voli Vakatakila. Tou sa na raica ya ena mataka ni siga nikua na noda na vulica na vola ni Vakatakila mai na ivola nei Taniela. Baleta ni tevutevu ni talanoa se ni vosa ni Kalou ena voli Vakatakila mai na vola i Taniela, e? Koya oqo au kaya tiko, e 404 na tikina e tiko na voli Vakatakila, e 278 na tikina oqo e tiko na kena isema mai na Veiyalayalati Makawa, me vaka na allusion, echo, citation, koya kedatou sa qai raica oti mai ya, e tiko na kena vakanananu ena 278 na tikina ena voli Vakatakila mai na 404 na tikina, e? Okei, iko na raica na kena gaunisala kena volai na vosa ni Kalou. Keirau sa na raica raraba tiko ga mai. Right, au sa biuta kece qo na gaunisala era volai tu kina na vosa ni Kalou. E biographical na kedra italanoa eso ena iVola Tabu, talanoa kei Jisu, kedratou talanoa na apositolo, kedra italanoa na tui, kedra italanoa na bete, kedra italanoa na Isireli, e? Right. Io, iko na raica mai na veigaunisala e volai kina na iVola Tabu. Vakavunau, vakavosa ni vakatautauvata, na serekali, vakadrama, vakasere, e? Ya na gaunisala kece e volai kina na iVola Tabu. Ia, iko na raica, e dua na gaunisala e volai kina na iVola Tabu ena Apocalypse. E a koya e vakadewataki mai kina na vosa oqo Revelation se Vakatakila. Na ivola ni Vakatakila e sega ni volai vakavunau se na letters, se e volai vaka Apocalypse, na kena ibalebale Revelation se vola ni Vakatakila. Koya sa rui ka bibi gona kina vei kedatou me kedatou raica na ivola ni Vakatakila. E volai tiko ena vakasama ni parofisai ka biu tiko i loma na Vakatakila se na Apocalypse. Koya oqo sa rui ka bibi gona kina meda na raica na vakasama oqo ena yakavi nikua, ena siga vinaka nikua. Na iVola Tabu e vakamacalataki koya, au biuta tiko ga na tikina oqo me rawa ni vakamatatataka. Na veiwasei kece ena caka tiko yani, e veiduitaki tiko ga kina na iVola Tabu mai na iVola Tabu, e sega ni kau na ibalebale ni vosa ni Kalou mai tuba, se na dua tale na source, e kau tiko ga mai na vosa ni Kalou na ivakamacala e tiko kina. Keitou sa na varau raica yani na bibi ni kena vulici na iVola Tabu, uasivi na ivola ni Vakatakila. Iko na raica na parofisai e vodo tiko i loma na Revelation. Parofisai, se keitou sa raica oti mai na kena ibalebale, na kena vakadewataki, kena vakamacalataki e dua na ka se bera ni yaco mai. Ia, sa qai vakarabailevutaka sara na parofisai na Revelation. Revelation e dua na ka sa tevuki, cereki, meda rawa ni kila mai na bula nei Jisu kei na bula nei Jisu. E tolu na inakinaki lelevu me vaka sa vakaraitaka tiko. Meda rawa ni tiko vata kei koya, meda lako vata kei koya, meda ucui koya, ka meda rawa ni vakadinadinataki koya. Ia na inaki levu ni tou, au biuta tiko vica na slide qo na vica na mataka tou na veiwasei tiko kina, me rawa ni vakadeitaka tiko vei kedatou ni tou vulica na vosa ni Kalou. Kedatou na tiko vata kina kei koya, keda na ucui koya kina, eda na yaco tale ga meda na vakadinadina. Keitou na raica e vica na vakasama levu nikua. Au kerekere ni ko sa tekivu na vuli qo, kua ni mistake. Baleta au na cakava e dua na study rawarawa sara ena ivola ni Vakatakila. Mai na noqu tekivutaka na italanoa mai na ivola i Taniela me yaco ena ivola ni Vakatakila. Na vola ruarua oqo rau vola ni parofisai. Taniela kei na Vakatakila. Parofisai na Vakatakila, e yacana tiko na Apokalipisi, cereki, vakatakila na veika sa ena yaco ena iotioti ni gauna. Na italanoa e dua ga, tekivutaki mai na ivola i Taniela, tokaruataki, vakarabailevutaki, tokatolu, vakarabailevutaki, me sa yaco ena ivola ni Vakatakila. Na italanoa e tekivutaki ena rua na koro, ena ivola i Taniela, ya na koro Jerusalemi kei Papiloni, ka na lai cava tale ga na italanoa ni rua na koro oqo ena ivola ni Vakatakila. Ni qai lai cava na Vakatakila, lai cava tale ga na rua na koro oqo, Jerusalemi kei Papiloni. Tekivutaki ni talanoa mai na koro e rua oqo, Jerusalemi kei Papiloni, ena lai cava tale ga kina. Koya sa rui matata, bibi gona kina vei kedatou na veiwekani, me kedatou raica na ivola i Taniela kei na ivola ni Vakatakila e dua ga. It's just one story. Na storyline ko dau kaya tiko Master Navi. Na storyline qo sa na varau tekivutaka nikua. E kaya na yalo parofisai, rawa mada ga dua na gone lailai me vakamacalataka na ivola ni Vakatakila. Ni ko muria ga na storyline, ena rawarawa kina na nomu na vakamacalataka ka vakadewataka na vosa ni Kalou. Tou sa raica oqo, tekivutaki ga me dua na italanoa me baleti Jerusalemi kei Papiloni, na lai cava na Vakatakila vei Jerusalemi kei Papiloni. Keitou sa na raica nikua na itekitekivu ni iyaloyalo rabailevu ena ivola ni Taniela kei na Vakatakila. Ke ko via vulici Vakatakila ga ena dredre. Ke ko vinakata me rawarawa na ivola ni Vakatakila, o na tekivu ena ivola i Taniela. Ia oqo na itekitekivu ni talanoa ena ivola i Taniela kei na ivola ni Vakatakila. Rogoca, na itekitekivu ni veiwasei ni vakasama e tiko ena ivola i Taniela kei na Vakatakila. Tou sa na raica oqo ena raivotu nei Isikeli ena wase e 8 me yacova na wase e 11. O Isikeli tale ga ka kau vakavesu vata kei Taniela, rau a lai tiko mai Papiloni, ena gauna e raica kina o Isikeli na vuna era sa kau kina vakabobula o ira na Isireli ki Papiloni. Tou na raica mada na raivotu nei Isikeli. Qo na tikina e 2, na tikina e 1, ni a kaya o koya na raivotu i Jerusalemi. Tikina e 2, au qai vakaraica, ka raica e dua na vakatakarakara, sa rairai me vaka na bukawaqa, mai na rairai ni tolona ka lako sobu. Sa bukawaqa mai na tolona tale ga ka lako cake. Sa rairai me vaka na rarama, me vaka na parasa matavinaka. Dou na raica na rairai kei Jisu i ke. Rairai tu me vaka na bukawaqa. Mai na tolona ka lako sobu. Sa bukawaqa mai na tolona tale ga ka lako cake. Sa bukawaqa kece sara tu ga na rairai kei Jisu. Kila na gauna e dau rairai kina o Jisu me vaka na bukawaqa. O koya e vakarau cakava e dua na cakacaka levu. Ni gauna e rairai kina vei Mosese me lai sereki ira mai Ijipita, o koya e rairai vei Mosese ena bukawaqa, ena vunikau kama. Na gauna e vakarau solia kina na vunau e 10, a rairai vei Mosese mai na ulunivanua ena bukawaqa. Ni gauna e vakarau rairai kina me tekivutaka na lotu vaKarisito ena Veiyalayalati Vou, koya e rairai vei iratou na apositolo me vaka na yameyame ni bukawaqa ena siga ni Penitiko. Vola i Taniela kei na iVola ni Vakatakila e rairai tiko o koya me vaka na bukawaqa. Koya oqo sa rui bibi gona kina meda na raica na raivotu, koya raivotutaka oqo o Isikeli, raici Jisu me vaka na bukawaqa. E yagona taucoko e vaka bukawaqa, e kaya tiko na tikina oqo. Ia oqo sa vakarau vakaraitaki vei Isikeli na vuna era kau kina vakabobula na nona tamata e Papiloni. Kei raivotutaka o koya na valelotu, na vale tabu mai Jerusalemi. Right? Dou na raica e vica na development e tiko i ke. Kedatou sa vulica tiko mai na vuli vale tabu mai na Veiyalayalati Makawa. Ka tou na raica ena nodratou gauna na, nodra na gauna na Livai, o ira na Isireli, era se tara, se na vale tabu, se vale laca, e veitokiyaki. Gauna ga e toso kina na durua kei na duru bukawaqa, cavu na vale laca, toso tale ga na vale tabu. Oti ya sa qai mai tara o Solomoni e dua na vale tabu tudei, na kena structure e tautauvata tiko ga, wase tolu tiko na temple, na vale tabu ni Solomoni. Ko na vale tabu ni Solomoni oqo koya mai vakarusai. Koya kau i Papiloni na kena iyaya. Oti ya sa qai lako mai o Nemaia, sa qai mai vakavouia, nodra lesu mai Papiloni, sa qai mai vakavouia o Nemaia na vale tabu ya. Oti ya sa qai lako tale mai o e dua tale na turaga, sa qai mai vakavouia, se sa vakavinakataka na vale tabu koya a tara o Nemaia. Sa qai yaco na vale tabu me dua vei iratou na vitu na seven wonders of the world, e? Ia na development e tou raica tiko mai. Ia, na vale tabu kece oqo, se na vale lotu oqo, se na synagogue, se na temple, e vakatakarakarataka tiko ga na vale tabu koya e veiqaravi tiko kina o Jisu mai lomalagi, se vakatakarakarataki Jisu tiko ga. Ia tou sa na vakarau raica oqo, sa tiko o Isikeli vata kei Taniela mai Papiloni, o Isikeli sa qai kau tale na raivotu ki Jerusalemi, me vakaraitaki vei koya na vuna e vakarusai kina na vale tabu mai Jerusalemi. Tikina e 6, a sa kaya tale vei au ko koya, ko iko na luve ni tamata, ko sa kunea li na ka era sa cakava? Io, na ka vakasisila vakalevu era sa cakava ko ira na mataqali Isireli, meu lako tani kina vakayawa mai na noqu vale tabu. A raica? Ko na vale tabu kaya vei Mosese na Kalou, dou cakava na vale tabu meu tiko kina vata kei kemudou ena kemudou maliwa. E dua na ka vakasisila era sa mai cakava tiko na vale tabu o ira na Isireli. Sa kaya na Kalou, raica, au sa na lako tani vakayawa mai na noqu vale tabu. Au sa sega ni via tiko vata kei ira na noqu tamata ena vale tabu. Isikeli wase e 8 tikina e 10. Au a qai curu kina ka vakaraica kau sa kunea na yavusa manumanu kece sa dau qasi voli, kei na manumanu yavaiva vakasisila, kei na nodra matakau kece ga na mataqali Isireli, sa volai tu ena lalaga taucoko. Tou sa qai raica vei kedatou na veiwekani nikua na ka era sa qarava tiko na loma ni vale tabu oqo, na manumanu vakasisila, na matakau, era sa qarava sara tu ga oqo ena loma ni vale tabu. A kaya na Kalou, na ka vakasisila oqo au sa na lako tani kina mai na noqu vale tabu. Tikina e 14. Sa qai kauti au ko koya ki na matamata ni koro ni vale i Jiova, sa donuya na mata ni tokalau, ka raica era sa tu mai kea eso na yalewa era sa tagicaki Tamusi. Keda kila na italanoa oqo, Tamusi, na era qaravi koya me vaka na kalou matanisiga. Tou na raica o cei koya na dau vavana ena Vakatekivu na wase 10. O Tamusi ena luve i Semirami. Koya na gauna sa mate kina na wase i Semirami, sa tiko mai lomalagi na watina turaga, se bera tu ni kunekune o Semirami. Ena Vakatekivu na wase 10. Ia, me lasa i tuba o koya, kunekune kina o koya, vakasucuma e dua na tagane, e yacana o Tamusi. Sa qai kai ni o wati Semirami sa lai tiko mai na matanisiga, ka sa qai kunekune kina o Semirami na watina. Ia tou vakavinavinaka ni vakaraitaka na iVola Tabu ni o koya na turaga oqo o Tamusi, era sa qai mai qaravi koya tu me vaka na kalou, koya me kalou matanisiga. Era sa qai mai biuta na kena ivakatakarakara ena loma ni vale tabu, me ra qaravi Tamusi, me ra qarava na tamata ni o koya e kalou matanisiga. Sa kaya na iVola Tabu, a sa qai kauti au ko koya ki na loma ni bai, ki na loma ni vale i Jiova, ka raica, sa tiko mai na mata ni vale i Jiova ena tadrua ni cabocabo ni soro e 25 na tagane, era sa vakanadaku ki na vale i Jiova, ka vakanamata ki na yatu i cake, a ra sa cuva ki na matanisiga vaka ki na yatu i cake. Tou sa qai raica, qo na ka era qarava tiko na loma ni vale tabu. Matakau, na manumanu vakasisila, na yalewa era tagicaki Tamusi, Tamusi e dua ga na tamata, era sa qaravi koya tiko me vaka na kalou, era qarava na matanisiga. Ka na Kalou, baleta na ka era sa qarava tiko loma ni vale lotu, na loma ni vale tabu, au na lako tani kina vakayawa mai na noqu vale tabu. Ena tikina tou sa raica sa tekivu tu vakasuka, au sa na wase 8, 9, 10, 11 ni vola i Isikeli. Iko na raica sa tekivu vakasuka na wase 10 tikina e 4. Ka sa lako cake mai na ukuuku i Jiova mai na jerupi ki na dela ni lako ni vale, ka curu oso na vale ena o. Io, na loma ni bai sa curu oso ena serau ni ukuuku i Jiova. Tikina e 18, sa lako tani mai na ukuuku i Jiova mai na lako ni vale ka lai tu ena dela ni jerupi. Raica sa tekivu withdraw tiko na Kalou. Wase 11 tikina e 23. A sa lako tani na ukuuku i Jiova mai na loma ni koro, ka laki tu ena ulu ni koro mai na yasa ni koro ki na yatu i cake. Tou sa qai raica sa tu vakasuka na Kalou mai na vale tabu. Ia na taro na veitaroga nikua, na cava sa na yaco ki na vale ni soro kevaka sa tu vakasuka kina? Sa caka tiko na lotu, sa sega tu kina na Kalou. E vakataka e dua na ilakolako vakatui, e sega tu kina na tui. Era laga sere tiko ni lotu, sa sega ni tiko kina koya me rogoca na sere ni lotu. Era sa vakacabo isoro tiko, sa sega tiko ni qai vakaibalebale na isoro, baleta sa yali o koya e dusia tiko na isoro. Qo na ka e yaco. Era sa lotu tiko ena loma ni vale lotu, sa sega ni tu vata kei ira na Kalou ena loma ni vale lotu se na vale tabu. Yaloyalo vakaciriloloma. Sa sega ni tiko na Kalou ena vale lotu. Cava na ka ena namaki? Me baleta ni ra sa qarava na ka vakasisila, au na lako tani kina noqu vale tabu, sa kaya tiko o Isikeli. Tekivu sara ga kina na italanoa ni Taniela na wase e 1. Au tara mai na background, na overview ko kedatou sa raica tiko mai. Tekivutaki na wase e 1 tikina e 2. Baleta ni sa tu vakasuka, sa sega ni tiko na Kalou ena vale lotu, raica na iVola Tabu e tukuna. Ia na Turaga, ia na Kalou, sa soli Joiakimi na tui Juta ki na ligana. Ia ki na liga i Nepukanesa. Na Kalou sara ga sa soli Joiakimi na tui Juta ki na ligana, ka so na iyaya ni vale ni Kalou. Na Kalou sa vakatara me lako mai o Nepukanesa, me vakarusa na vale tabu, ka kauta eso na kena iyaya ni vale tabu lesu ki Papiloni. Cava na vuna? Keitou sa qai raica oti ga qo na raivotu e vakaraitaki vei Isikeli. Baleta ni sa sega ni tiko na Kalou ena vale tabu, sa tu vakasuka o koya baleta na nodra sa qarava na ka vakasisila e loma ni vale tabu, sa tu vakasuka na Kalou. Tou sa raica oqo, sa tekivutaki sara ga kina na italanoa ni Taniela. Ka na lai cava na italanoa oqo ena ivola ni Vakatakila. Tou sa raica kina ka sa kauta ko koya ki na vanua ko Saina ki Papiloni, o Saina mai Papiloni, ki na nodra bure kalou, ka sa kauta na iyaya ni vale ni yau ni nona kalou. Iko na raica na Kalou e vakatara. Ke sega ni vakatara na Kalou, sega e rawa vei Nepukanesa me lai vakarusa na vale tabu. Ia na Kalou a vakatara Nepukanesa, vakatara me soli Joiakimi na tui Juta, me ra kau vakabobula. Tou na raica na veika e lako curumi ke, na nodra vuki, na nodra talaidredre, dua e kumukumu levu vei ira na Isireli. Era vakalolomataki kina o ira na kena vo, o ira na kena vo me vakataki Taniela, o Isikeli. Era kau vakabobula tale ga ena nodra vuki tani na lewe vuqa vei ira na Isireli. Ena nodra sa qarava na ka vakasisila ena loma ni valenilotu. Qo na itekitekivu ni talanoa. E lako tani na Kalou, vakarusai na vale tabu, kau vakabobula o ira na kena tamata, wili kina o Taniela kei Isikeli, rau kau vakabobula i Papiloni. Okei. Na italanoa nei Taniela kei na Vakatakila e talanoataki na rua na, e tekivutaki na rua na koro. Papiloni kei Jerusalemi. Lako mai Papiloni, kauti ira na kai Jerusalemi vakabobula, kau tale ga na yaya tabu mai na vale tabu ki Papiloni. Tou sa raica oya. Vola ni Vakatakila, na rua na koro vata ga qo, sa na lai cava kina na italanoa. Tou sa qai raica na storyline e tiko i ke, it's just one story from the book of Daniel. Me yacova na ivola ni Vakatakila. Ko na via kaya vei kedatou nikua, vei kemudou na vakamuria tiko mai na vu na study qo, na iVola Tabu e vaya sara tu ga, au vinakata meu kaya. Vaka na Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou, vaka na tara vale. Da tara vale keda na tevu ena yavu, na foundation. Na foundation, ya na Veiyalayalati Makawa. Na isa, me yacova sara na doka, ya na Veiyalayalati Vou. It's just one storyline. Dua ga na italanoa e tiko na Veiyalayalati Makawa. Na italanoa ga kei Jisu. Mai na Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou. Kena ibalebale ya, e levu era raica tiko na iVola Tabu me rau duidui. Kevaka eda na sega ni raica rawa na veisemati e tiko kina, eda na vakaloloma na noda na vakadewataka tu na vosa ni Kalou. Vakasamataka e dua na vale, e sega tu na kena yavu. Ni da vakayagataka ga na Veiyalayalati Vou me noda ivakavuvuli, me noda ivakamacala, keda vakatara tiko dua na vale e sega tu na kena yavu. Se da via tara tiko dua na vale block, ka kena yavu tu na leweti, se na duru leweti, se na vu ni balabala. E malumu tu. Sega ni yavu kaukaua na vale eda tara. Ia ni yavutaki ena vakavinaka mai na Veiyalayalati Makawa, na noda vale eda na tara ena Veiyalayalati Vou ena rairai vinaka me yacova sara i doka. Tou sa qai raica ke, na veimama ni talanoa tiko na ivola ni Vakatakila e tiko mai na ivola i Taniela. Dou sa taura rawa. Ke bale iko na sega rawa ni vakamacalataka vakavinaka na ivola ni Vakatakila kevaka iko sega ni kila na itekitekivu ni talanoa. Vaka kina na Veiyalayalati Vou, o na sega ni vakamacalataki Jisu vakataucoko, vakaoti, ni o koya na noda iVakabula. Dou rogoca, o na sega ni vakamacalataki Jisu vakavinaka ni o koya na noda Mesaia, na noda iVakabula, kevaka iko sega ni raici koya ni o Jisu na dauniveibuli mai na Veiyalayalati Makawa. Ena sega ni taucoko nomu vakamacalataka na Mesaia, na iVakabula, kevaka iko sega ni raica ni o Jisu o koya a dauniveibuli mai na ivakatekivu. Sa vaka kina na ivola ni Vakatakila. O na sega ni vakamacalataka vakavinaka ke ko sega ni raica na yavu se na itekitekivu ni talanoa mai na ivola i Taniela. Raica ko sa mai cava na italanoa, na storyline qo. Ia ka o Joni ka wa raica na koro tabu ko Jerusalemi sa lako sobu mai vua na Kalou, era lagalaga sere na kena lewena. Ena wase 18, sa mai vakabalei kina vakaukauwa vaka oqo na koro levu koya ko Papiloni, ka sa sega ni kunetaka. Tekivu ni talanoa, lako mai Papiloni, veivakabobulataki vei Jerusalemi. Ni lai cava na italanoa, o Jerusalemi sa sereki, vakabobulataki, vakamatei vakadua Papiloni. Ya na italanoa, e dua tiko ga na italanoa, tou na vakamuria oqo na kena, na skeleton, na kena iyaloyalo rabailevu, mai na Taniela me yaco ena ivola ni Vakatakila. E drotaki keda na Kalou ena vuku ni noda qaravi matakau. Keitou tomika cake mada mai e dua na vakasama. O koya mo dou qai vakamatea na tikimudou vakaburabura, a dauyalewa, na ivalavala tawasewase, na garogaro ca, na dodomo ca, kei na kocokoco, o koya sa dau qarava na Kalou lasu. Iko na raica oqo. Put to death, therefore, whatever belongs to your earthly nature, sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is, raica na vosa na is, idolatry. Na qaravi matakau, na kocokoco, na garogaro ca, na ivalavala tawasewase, na dauyalewa, ya na qaravi matakau. A dro tani na Kalou mai na vale tabu, koya tara o Solomoni, ka kau vakabobula ira kena tamata, Ka tu vakasuka na Kalou baleta na qaravi matakau. Ia kaya na iVola Tabu ena Veiyalayalati Vou, na qaravi matakau ni sa tiko ga vei iko na kocokoco, na dodomo ca, na garogaro ca, na ivalavala tawasawasa, na dawelewa. Qori tale ga na qaravi matakau. Koya na vakavuna na dro tani ni Kalou mai na keda maliwa, ka na tu vakasuka kina na Kalou mai na valenilotu. Kila au vinakata meu kaya, era dau kaya tu dau ivosavosa. History will, it can repeat itself. Ke sa tu vakasuka na Kalou baleta na qaravi matakau, e rawa tale ga ni sa tu vakasuka tu na Kalou ena noda veivalenilotu nikua, ka vakatara me sa sogo tu, baleta na levu ni qaravi matakau sa tu vei keda. Na qaravi matakau na kocokoco. Sega ni, vakabauta nikua e dua na tukutuku dina. Ke sa kaya na iVola Tabu na kocokoco e qaravi matakau, sa dua na ka na levu ni noda sa nanumi keda ga, e? Na keda ga, na meda ga, da sa sega ni loloma, da sega ni wasea. Ia tou na raica eke na bibi ni nona tu vakasuka na Kalou, baleta ni da qaravi matakau, ya na vu ni nodra leqa na Isireli. Raica na kaya na iVola Tabu. Na ka e kaya na Kalou vei Saula. A sa kaya ko Samuela, sa vinakata li ko Jiova na isoro kama kei na madrali, me vaka sa vinakata ko koya na talairawarawa ki na vosa i Jiova? Raica, sa vinaka na talairawarawa ka ca na isoro. Sa vinaka na vakarorogo ka ca na uru ni sipi tagane. Raica na ka e kaya na iVola Tabu. Ni sa tautauvata na kena ca ni talaidredre kei na dau caka isausau. Ia na yalo kaukauwa sa ka ca, sa vaka na dau qarava na matakau. Kemudou, sa kaya tu na iVola Tabu, sega ni qai sara meda vakaduri e dua na matakau. Ni ko yalo kaukauwa ga, ni sega ni vinaka na ituvaki ni yalomu, o iko sa qaravi matakau. Tou sa qai rogoca ga na kena ivunau nanoa. Na yalo e tiko vei keda, e kaya tale ga i kena iVola Tabu qori na dau qaravi matakau. Yalo kaukauwa. Kei tou na raica na vakasama bibi qo. Vakarusai na vale tabu, era kau vakabobula ki na Isireli ki Papiloni, tekivutaki na italanoa ena ivola nei Taniela. Sa qai o Jeremaia a volavola tale tiko ga na vuna era na kau kina vakabobula i Papiloni, e? Tou na raica, au tara mai tolu na ivola, Taniela kei Isikeli, rau volai vata ena gauna vata. Na itekitekivu ni nodra kau vakabobula a volavola tiko kina o Jeremaia na parofita. Na vu ni nodra kau vakabobula, a vola o Jeremaia qo: Dou kidacala lomalagi ena ka oqo, dou virikotaka ka dou vakaloloma mai, sa kaya ko Jiova. Ni rua na ka ca era sa cakava ko ira na noqu tamata, era sa biti au na mata ni wai ni bula, ka ra taya me nodra na ikeliwai. Ni keliwai ka ca sa lulu tiko ga. Ia oqo, ka cava nomu via lako kina ki Ijipita, mo gunuva na wai ni Siuri? Na cava na vuna via lako tiko kina Ijipita? Mai Ijipita tiko kina na uciwai na Nile. Iko kemuni via lako kina, ni sa mani kau kina 430 na yabaki ni lai tiko mai Ijipita vakabobula. Se cava na nomu via lako kina i Asiria, mo gunuva na wai mai na uciwai? Mai Asiria, tou sa na vakarau raica oqo, ya na vanua e tiko kina o Papiloni, na uciwai mai na Ufaratisi. Era kau vakabobula kina me 70 na yabaki. Era lai gunu mai Ijipita, ena loma ni 430 na yabaki, era kau kina vakabobula. Qo i Papiloni, via 70 na yabaki, era kau kina vakabobula. Baleta na cava? Era sa biti koya na mata ni wai ni bula, ka ra taya me nodra e dua na keli ni wai. Era via lai gunu mai na Nile, era via lai gunu mai na Ufaratisi. Ka ra biti koya na mata ni wai ni bula. Sa qai kaya na kena 19 oqo: Ena kemu kuita na nomu ca, ia na nomu vuki tani ena vunauci iko. Iko na raica na vosa ko e yaco toka ya. Dou rawa ni kila e dua na tikina oqo, e lavetaki mai na tikina oqo, kena vakasama oqo, kena Vakatakila. Vakatakila wase 2 tikina e 19. Tikina e 20, raica au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. E tikina e 19. O koya sa lomana, au sa cudruva ka vunauca. Raica na vosa vata na e vakayagataki ke. Ena kemudou kuita na nomudou ca, ia na nomudou vuki tani ena vunauci kemudou. Raica? Dou na cudruvi, dou na kana kuita. Ia, na nomudou vuki tani ena vunauci kemudou. Ia, na vosa vata sara ga oqo e tukuna o Jisu ena Vakatakila wase 3 tikina e 19. Koya au sa lomana, au sa cudruva ka vunauca. Ia mo dou veivutuni. Tou sa qai raica ke, kaya na Jeremaia, na kemudou kuita na nomudou ca. Na ca cava era cakava na Isireli? Era qarava na matakau ivuvu ena loma ni valenilotu. Era qarava na manumanu vakasisila. Era na yalewa era tagicaki Tamusi me kalou. Era qarava na kalou matanisiga. Era vakanadaku ena mata ni wai ni bula. Era vuki tani mai vua na Kalou. Sa kaya na Kalou e dua na itukutuki, dou na kana kuita, dou na cudruvi, dou na kana kuita. Ia na gauna dou na kana kuita kina, ena gauna vata ya dou na vunauci kina. Kevaka dou veivutuni ni dou sa vunauci tiko, au na ciqomi kemudou tani. E? Right. Iko na raica era kana kuita vakacava? Na ka ga era qarava tiko ya na kana kuitataki ira tale. Ni ra qarava na ka matakau, ena kemudou, na kaya tiko na iVolatabu qo, ena kemudou kuita ga na nomudou ca. E? Dou kaya tu dau ivosavosa vakaviti, dou moku ga puaka ni kauta yavana. E? Na ca ga iko cakava ena kana kuitataki iko tale. Ia tou sa na raica qo na vola ni Vakatakila, na vola i Taniela, vosota. Ena kemudou kuita na nomudou ca. Ni dou qarava na matakau, basika na Taniela wase 2. Na matakau me na kana kuitataki iratou. Dou kila era kana kuita vakacava ena matakau o ira na Isireli? A kuita vakacava o ira na Isireli ni ra qarava na matakau, ena kana kuitataki ira na matakau? Keitou sa vulica oti, vei kemudou sa vakamuria mai na Taniela wase 2, dou rawa ni sauma, era kana kuita vakacava na Isireli? Ni ra qarava na matakau, ena kana kuitataki ira na matakau. Nodra lai vakabubulataki. Vinaka, donu vakavinaka. Raica na matakau ya vakatakarakarataka na veimatanitu ko era na kauti ira vakabobula na nona tamata. Dou sa raica na storyline qo. Au na vunau tiko vakatalanoa qo me yaco na vola ni Vakatakila. Ena rawarawa kina na nomudou tomitomi. E picture study au cakava vei kemudou qo. Qo dua na overview na iyaloyalo rabailevu me ko na rawa ni vakamacalataka. Dou ka, qo raica qo na itekitekivu ni talanoa. Baleta ni ra qarava na matakau, basika na matakau me na kana kuitataki ira. Baleta ni ra qarava na manumanu, Taniela wase 7, basika kina na manumanu me na kana kuitataki ira na Isireli. Na cava, na gaunisala cava era kana kuita kina na Isireli? Ena manumanu, baleta ni ra qarava na manumanu ena vale tabu. Na manumanu e vakatakarakarataka na cava vei kemudou na luve ni Kalou? Matanitu. Matanitu. Matanitu, totoka. E? Iko na raica na Taniela wase 2, sa mai tokaruataki qo na kena vakasama, tautauvata ga na kena italanoa. Sa tokaruataki, vakarabailevutaki. Baleta ni ra qaravi Tamosi, e dua ga tamata, era qai okati koya me kalou, basika mai na Taniela wase 7, e dua na iliuliu lailai, mata vakatamata, gusu vakaviavialevu, na iliuliu lailai. Ia na iliuliu lailai qo o koya e tui. E dua ga na tamata o koya. E qai okati koya tiko me kalou. Dou na raica qo na itekitekivu ni 666, ko na manumanu koya ena Vakatakila. Koya e lako cake mai waitui. Qo sara ga na kena itekitekivu ni nona italanoa. Baleta ni ra qaravi Tamosi, e dua na tamata e viavia kalou. Ena kemudou kuita tale ga, e dua na tui, se dua na tamata e viavia kalou. Basika mai ko na iliuliu lailai qo. E viavia kalou. Kemudou raica tiko na vuli vale tabu. Na cabocabo ni soro kei na cabocabo ni soro koula e rua. Iko na raica na tutuna vava, e vaka tu na irairai ni liu qo. O Jisu, e kaya na iVolatabu, o koya na horn of our salvation. Raica na horn qo, o koya e counterfeit-taki Jisu, o koya e tubu mai me vaka na horn. Ia o koya e viavia kalou, e dua na tui e viavia kalou. Tou sa raica qo, na tubu mai na tui qo me na kana kuitataki ira na Isireli. Sa rui tukutuku talei se vacava? Baleta ni ko ni qaravi dua na tamata, o koya ni qarava tiko me vaka na kalou, ena tubu mai e dua na tui, ena okati koya tiko me kalou, me na kana kuitataki ira na Isireli. A sa rui tukutuku talei, tukutuku bibi vei keda. Baleta ni ko qarava na matanisiga. Raica koya na iliuliu lailai ya, tou na qai vakarau raica qo, o koya sa lai yaco me manumanu, koya tubu cake mai na Vakatakila na wase 13, o koya na 666 ni vola ni Vakatakila. Okay? Tou na raica koya na iliuliu lailai qo, o koya sa mai manumanu ni 666 na Vakatakila. O koya sa lai yaco me yalewa ya na wase 17, se sa nona itikotiko na yalewa ya na Vakatakila na wase 17, na yalewa qo e qara ni tevoro ka itikotiko ni yalo velavela. Na ka au vinakata meu kaya, na nona ivakavuvuli, o koya na yalewa ya, koya e waqawaqataka tiko mai na rua na kaukauwa ya na iliuliu lailai, vata kei na manumanu ko lako cake mai waitui. Na nona ivakavuvuli o koya qo, Me ra na cuva kece ki na matanisiga na lewe i vuravura. Ia ko na sega ni via cuva ki na matanisiga, era na vakamatei. Gaunisala cava? Ena vakaduri e dua na matakau ni koya na manumanu koya toka ya. Na matakau ni manumanu koya toka ya e vakananumi kina na matanisiga, na kalou ni matanisiga. Baleta ni ra qarava na matanisiga, ena kemudou kuita na matanisiga. Sa i koya na matakau ni manumanu ya ko na, ena iVola Vakatakila, sa i koya na siga Sade. Na kalou e qaravi kina na kalou matanisiga. Me na kana kuita o ira kece era sega ni via cuva ki na matakau ko e vakananumi kina na matanisiga. E talei na italanoa oqo, na storyline tou vakamuria tiko oqo. Right, dou vakarau raica oqo. Tekivutaki na italanoa ena ivola i Taniela kei na Vakatakila, na Taniela wase 2. Tokaruataki ena Taniela wase 7, vakarabailevutaki. Same storyline. Sa lai tokatolutaki ena ivola ni Vakatakila. Dou na raica na italanoa ni matakau sa lai yaco me va na manumanu. Na manumanu vava oqo dou na raica sa lai cokovata me dua ga na Vakatakila. Raica iratou na manumanu vava oqo na Taniela wase 7. Iko cokoti iratou vata oqo, ratou sa lai manumanu kece oqo na Vakatakila na wase 13. Raica na lepate oqo, raica na lepate na manumanu oqo. Iko na raica na laione, raica na mata ni manumanu oqo na laione. Iko na raica na yava ni pera. Yava ni pera oqo na yava ni pera ko toka vei na manumanu ko lako cake mai tui. Raica na uludratou na manumanu mai na Taniela wase 7, e vica taucoko dratou na uludratou? E dua na laione, dua na pera, dua na manumanu rerevaki. E vica na ulu ni lepate? E kemudou raica tu ga mai qori, dou sa rawa ni wilika. E va. E va. E vica taucoko na uludratou na manumanu Taniela wase 7? Va oqo, dua, rua, tolu. Vica taucoko? Vitu. Vitu, vinaka. Tou raica na manumanu oqo ko lako cake mai waitui. E vitu na uluna, na rairai ni laione, rairai ni lepate, rairai ni pera. Ko ratou na rairai ni manumanu kece ga oqo. Ko na manumanu oqo e 10 na nona ileu. E vica na nona ileu ko na manumanu oqo ko mai waitui? E 10 tale ga. Iko na raica soqoni iratou vata ga na manumanu oqo, ratou sa lai yaco me manumanu oqo ko e lako cake mai waitui. Ena Vakatakila ko e yacana na 666. Ko e oqo ko era na cuva tu vei koya ira kece na lewe i vuravura ena otioti ni gauna oqo. Baleta ko e vakayagataka tiko na kaukauwa ga ni koya na gata damudamu. Na gata damudamu e vitu na uluna, 10 nona ileu. Na manumanu ko e lako cake mai waitui e vitu na uluna, 10 nona ileu. O ratou na manumanu vava oqo mai na Taniela e wase 7, e va na uludratou, e 10 tale, vosota, e vitu na uludratou, e 10 tale ga na nodratou ileu. Tou sa qai raica na ka e yaco tiko i ke. Ni sa tu vakasuka ga na Kalou, o cei sa take control? Ke sa tu ga vakasuka na Kalou mai na nona vale tabu, o cei sa tiko na vale tabu? Me kena isosomi ni Kalou. Tevoro. Sa tu sara ga na tevoro. Setani. Ia tou sa raica oqo, ratou kece na iyaloyalo ni matanitu ko ratou basika tiko oqo, e tiko mai dakudratou ko na gata damudamu oqo. Na gata damudamu oqo e vitu na uluna, 10 na ileu. Na manumanu ko lako cake mai waitui na 666, e vitu na uluna, 10 nona ileu. O ratou na manumanu vava oqo mai na Taniela wase 7, e vitu taucoko na uludratou, e 10 tale ga na nodratou ileu. Ko oqo sa rui talanoa totoka ni da na vakaraica. Sa na tokaruataki tiko ga vakarabailevu, tokatolu, tokavataki, tou sa na qai raica. Kena ibalebale na skeleton oqo, na neitou vuli ka tarava, sa na tara na Taniela wase 2, Taniela wase 7, tou sa na lade ena Taniela wase 8. Au sega ni biuta tiko i ke baleta na lailai ni space, sa na lade sara ena Vakatakila wase 13, tou sa na lade sara ena Vakatakila wase 17. Ia na skeleton. Right, raica ga na, o keda e rua ga na ka eda buli tu kina. Na noda sui ga vata kei na lewe. E? Na noda. Taura mada oqo. Na vuli keitou vuli tiko kina oqo, oqo na skeleton. Tou na qai vakacuruma yani na veivakasama e tiko na ivola ni Vakatakila, ya na kena flesh. Ya na kena skeleton oqo. Au biuta tiko na storyline vakaitalanoa me rawarawa vei kemudou. Ni gauna ga iko sa kila kina na iyaloyalo, dou sa rawa ni kila sara ga na veiwase ni vola kei na kena ivakamacala kei na itukutuku e volai tiko kina. Tou sa qai raica oqo. Qo na raivotu. Na iyaloyalo kece qo e basika mai na raivotu kei na tadra. Jina? Raivotu ka tadra o Taniela, raivotu ka tadra o Nepukanesa, raivotu ka tadra tale ga o Joni na Vakatakila. Joni e raica tiko na manumanu qo, Taniela tale ga e raica na manumanu qo. Ia na raivotu kei na tadra e volai vakaparofisai. Na raivotu kei na tadra e volai na vosa ni Kalou ena raivotu kei na tadra vakaparofisai. Ka sa tiko na isolisoli parofisai me vakamacalataka na parofisai. Na parofisai e vodo tiko i loma na cava? Na Revelation. E keitou sa raica oti mai na neitou vica na slide i liu. Na isolisoli parofisai qo, au vakavinavinaka kina, na isolisoli parofisai, na kena vakamacalataki, kena vakatavulici na ivola ni Taniela kei na Vakatakila. E solia na isolisoli qo ki na lotu ni kavitu duadua ga. Au vinakata mo vakaraitaka ni qo. E dua na ka e kilai tani kina, e dua na ka e kilai tani kina na lotu ni kavitu ni tiko vei koya na isolisoli parofisai, na kena vakamacalataki, ni kena vakadewataki na ivola nei Taniela kei na ivola ni Vakatakila. Koya au tou vakavinavinaka kina, e tiko na noda itavi na lotu ni kavitu, me da rawa ni vota yani na itukutuku qo vei ira tale na vo ni noda itokani lotu vaKarisito, kei ira tale ga era sega ni lotu vaKarisito, me ra kila na loma ni Kalou ko e volai tiko ena parofisai. Na kena isolisoli, the gift of prophecy, sa solia tiko na Kalou ki na lotu ni kavitu raraba. Kau vakavinavinaka vei kemudou na kumukumu qo, dou na raica tiko qo na storyline keitou sa na vakarau raica qo, me lai vakamacalataki kina vakarawarawa na ivola ni Vakatakila. Na isolisoli parofisai. Taniela wase 1, sota, tikina e 17. Ia sa solia na Kalou vei iratou na cauravou vava oqo na cava? Na lomavuku kei na kila ka. Ka sa vuku ko Taniela, ka sa rawata me tukuna na ibalebale ni raivotu kece ga kei na tadra. Sa qai raica nikua, au vinakata meu kaya nikua, Josefa soli vei koya na isolisoli qo, me kila na raivotu kei na tadra. Taniela soli vei koya na vuku kei na kila ka, me rawa ni kila na raivotu kei na tadra. O Joni na Vakatakila, soli tale ga vei koya na kila ka, me rawa ni kila na raivotu kei na tadra. Na lotu ni kavitu ni lesu vakarua mai, e soli tale ga vei koya na isolisoli qo ni kila ka kei na vuku, me rawa ni vakamacalataka na Taniela kei na ivola ni Vakatakila. Koya e volai tiko vakaparofisai. Kau vinakata meu kaya nikua, kevaka da na raica vakaitalanoa na storyline tiko na Taniela kei na Vakatakila, ena rawarawa na noda vulica, vakadewataka ka vakamacalataka na ivola ni Vakatakila. A sa soli vei ira tamata yadua na ivakatakilakila ni Yalo Tabu me yaga kina. Sa soli vua e dua na cakacaka ni Yalo Tabu, na vosa vuku. Vua tale e dua na vosa ni kila ka, ena cakacaka tale ga ni Yalo Tabu. A raica? Vua tale e dua me cakava na ka mana, vua tale e dua me parofisai, vua tale e dua me kila na veiyalo. Right, e rua na ka, na Yalo Tabu e solia na vuku kei na kila ka me vakamacalataki kina na parofisai, e solia na vuku kei na kila ka me da rawa ni kila kina na veiyalo. Koya oqo sa rui tukutuku bibi vei kedatou na veiwekani nikua. E vota na Yalo Tabu specifically me yaco mai nikua, au vakavinavinakataka na Kalou na kena vakamacalataki ni ivola i Taniela kei na ivola i Vakatakila, e solia na vuku kei na kila ka na Kalou. Ia sa rui tale, mo dou kila na sema tiko mai nikua, ke sa kaya na yalo parofisai, rawa mada ga vua e dua na gone lailai me talanoataka na ivola ni Vakatakila. Kena ibalebale e rawarawa. Da kerea ga na Yalo Tabu, da masuta na veivakavukui ni Yalo Tabu kei na kila ka ena rawa ga ni solia na Yalo Tabu me da rawa ni kila kina na ivola oya. Sa kaya vei ira ko Pita, dou veivutuni ka papitaisotaki kemudou ena yaca ni Karisito me bokoci kina nomudou ivalavala ca, ka dou na rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Kila, au vinakata meu kaya e dua na ka. Na cava na vuna mai vakacuruma kina na tikina? Na noda ciqoma na mate nei Jisu, na noda ciqoma na veivakabokoci ni noda ivalavala ca, eda na rawata kina na Yalo Tabu. Ia na Yalo Tabu e vota na isolisoli. E rua na ka ena vota na Yalo Tabu vei iko. Matai na isolisoli. Ko keitou raica oqo na isolisoli parofisai. Ko tiko ena nodatou lotu. Tou vakavinavinakataka kina oya. Kena ikarua, e vota na Yalo Tabu na vua ni Yalo Tabu. Se bula, e vuataka na Yalo Tabu na vua ni Yalo Tabu. The gift of the Spirit and the fruit of the Spirit. Right. Au vinakata mo vakaraitaka oqo. Na vua ni Yalo Tabu me tara cake na noda bula. Me da ucia na Kalou, ka da itovata na Kalou, ya na vua ni Yalo Tabu. For character building. Ia na isolisoli ni Yalo Tabu se na gift of the Spirit, na cava na kena ya? Me tarai cake kina na ministry. Kila, au vakavinavinaka na platform qo nikua, au vinakata meu kaya. Na raica na isolisoli qo ni kena, na isolisoli parofisai, kedatou sa mai biuta tiko me vaka e dua na ministry. E? Ni datou wasea tiko na vakasama qo, tou sa mai biuta qo me ministry, me rawa ni tou vakadewataka kina na vosa ni Kalou se na loma ni Kalou ena parofisai. Ka na yalo ni parofisai se na isolisoli parofisai, that's a gift from the Holy Spirit to the church. Me rawa ni vakadewataka na loma ni Kalou koya tiko ena parofisai. Na itukutuku kei Jisu na yalo ni parofisai. Kedatou sa raica oti mai cake. Na revelation, it's about Christ, and it's from Christ, and it's about Christ, e? Ia dou na raica i ke. A sa tu tale ga vei keda na vosa sa vakadinadinataki vakalevu cake na parofisai. Ia dou na caka vinaka kevaka dou sa vakanananu kina. Me vaka na cina sa serau na vanua butobuto ka malua me kida mai na mataka ka cabe mai na lomamudou na kalokalo vola. Tou sa raica i ke, sa tu vei keda na vosa sa vakadinadinataki. We have the sure word of prophecy. It is proven. Sa vakadinadinataki. Sa cereki, sa kilai, sa tevuki. Na parofisai keda tou wasea tiko qo, se sega ni dredre, sega ni se vunitaki, se sega ni se cereki. Na Kalou sa vakaraitaka, sa vakatakila, it's revealed, na ibalebale ni parofisai. Na ka ena yaco mai muri, na Kalou sa vakatakila kina nikua na ka e se bera ni yaco mai. Sa solia na vuku, sa solia na kila ka, me da rawa ni kila na ka e se bera tiko ni yaco mai. Tou sa qai raica i ke, kevaka iko vakanananu kina, kevaka iko vulica, kevaka iko tugana na vosa ni parofisai qo, na cava ena yaco vei iko? Ni ko vakanananu kei na vola i Taniela kei na Vakatakila, se me ko vulica, wilika, rogoca, vakabauta na ka e volai tiko na ivola ni Vakatakila, ka ko vakanananu kina, e kaya tiko na iVola Tabu qo, me vaka na cina sa serau ena vanua butobuto ka malua, ena kida mai na mataka ka cabe mai lomamudou na ikalokalo vola. E dua na veivakararamataki levu. Ena cabe mai lomamu na kalokalo vola siga, ena cabe mai lomamu na matanisiga ni yalododonu, ena cabe mai vei iko na iserau i Jiova, na iserau ni Kalou, ena cabe mai lomamu. Ya na bibi ni tukutuku e tiko na parofisai. Ena cabe mai kina vei keda na Kalou, me serauni keda na Kalou ena gauna butobuto eda sa lako curuma oqo ki vuravura. E vica tiko na inakinaki lelevu e tiko ena parofisai. Dou vakasaqara na loloma, dou gadreva tale ga na veika vakayalo ka vakalevu mo dou parofisai. Mai na veika vakayalo e kaya o Paula, sa vinaka na veika vakayalo tale dou vakasaqara. Vakalevu ga mo dou parofisai. Vakalevu mo dou kila na ivola i Taniela kei na ivola ni Vakatakila. The greatest revival and reformation will take place in these last days is through the study of the book of Daniel and Revelation. Koya oqo me matata vei kedatou na veiwekani. Ia ko koya sa parofisai, sa vosa vei ira na tamata me ra vakatataki, me ra vakavulici ka ra vakacegui kina. Ya na ka ena cakava na noda vulica na ivola i Taniela kei na Vakatakila, ena veivakatataki, ena veivakatavulici, ena veivakadodonutaki, ka na veivakacegui, ka na veivakabulai tale ga. Varau mai cava tiko na neitou veiwasei ena siga vinaka nikua. Tou vakavinavinakataka na Kalou ena bibi ni ka ena kauta mai na noda vulica na ivola i Taniela kei na Vakatakila. Au sa kerekere na vosa dau vakayagataka tiko online, na storyline. Au sa tevu cakava qo na storyline i Taniela kei na Vakatakila. Iko na, ni da mai vulica na ivola i Vakatakila, that's halfway. Ni da tevu mai na ivola i Taniela, ya na itekitevu ni talanoa e tiko ena ivola ni, koya mai cava tiko na ivola i Vakatakila. Koya sa rui ka bibi gona kina, me da veivakatataki, da veivakatavulici ka da veivakacegui ena noda vulica na parofisai. E? Ia, dou kakua ni vakararawataka na Yalo Tabu ni Kalou, ko dou sa dregati kina me yaco mada na siga ni bula. Na Yalo Tabu sa soli vei keda, sa veivakavukui, sa solia vei keda na kila ka me da rawa ni vulica kina na ivola ni parofisai, na itukutuku ni veivakabulai ena otioti ni gauna oqo. Keda sa dregati tu na Yalo Tabu. E? Na cava na ibalebale ni vosa ni da sa dregati tu na Yalo Tabu? E levu na gauna keda dau cala na noda vakadewataka. Au raica ni curu tiko mai ya na vica na noda vakamacalataka na cakacaka ni Yalo Tabu. Na Yalo Tabu da se qai masu, da qai kerei koya ga me qai tiko ena gauna eda via veimasulaki kina, na gauna eda via veivakalotutaki kina. Sega. Ni dua e dregati tu na Yalo Tabu, na Yalo Tabu sa Turaga, sa tu vata kei keda na veigauna kece ga. Kena ibalebale o koya e liutaka turaga levu tiko ni noda bula. Na Yalo Tabu na solia tiko na vuku kei na kila ka me da rawa ni vakamacalataka kina vakavinaka na itukutuku e tiko na Taniela kei na Vakatakila. A sa kaya na Yalo Tabu, e me lako mai ko sa via gunu, ko sa vinakata me mai gunuva wale ga na cava? Na wai ni bula. Veisureti tiko na Yalo Tabu ena ivola ni Vakatakila. Lako mai. Da na raica ike vei keda na veiwekani na cakacaka bibi ni nona veisureti tiko na Kalou levu na Yalo Tabu ena ivola ni Vakatakila. Lako mai. Ke ko vinakata me mai gunuva wale ga na wai ni bula, ka kania vakaitaukei na kau ni bula. Kila, au vinakata meu kaya ena siga nikua, ni tou na raica tiko na veika e tou raica tiko mai na vosa ni Kalou nikua. Tou sa vakadabera na yavu se na itekitekivu ni talanoa ni Taniela kei na Vakatakila, ka vakabauta nikua tou na marautaka na rawarawa, na veivakavukui kei na kila ka e solia na Yalo Tabu me da rawa ni kila kina na itukutuku bibi ni otioti ni gauna oqo mai na parofisai ni da vulica na iTaniela kei na Vakatakila. Sa vakabauta na mataka ni siga nikua, au sega ni biuta tu i ke e dua na digidigi se dua na vakamamasu. Na vakamamasu qo au sa vinakata mo vakayacora vei iko. Iko qai feel-taka ga ena mataka ni siga nikua vei kemudou na sema mai nikua. Na digidigi au vinakata mo dou kerekere ka vakamamasu kina vei kemudou, ia ena vakatulewa kei na vakatautaki mai vei kemudou. Au sa tevu intro-taka qo na italanoa me na kilai kina vakavinaka na ivola ni Vakatakila. Ke ko na vakamuria na storyline qo, au kerekere, kakua ni calata e dua tale na veiwasei ko me na lako mai qo. Mo dou rawa ni vulica kina na skeleton ni ivola ni Vakatakila. Tekivutaki mai na ivola i Taniela. Na italanoa e rawarawa, ni da vakamuria e kamikamica baleta e veivakavukui kina na Kalou. Au kerea mo masulaka na Yalo Tabu me na veivakavukui, me na solia na kila ka, ka ko na bolebole tale ga nikua, mo kaya, Turaga, au vinakata meu na tu cake, meu na wasea na kemuni itukutuku ena parofisai ko e volai tiko ena ivola i Taniela, vakauasivi na ivola ni Vakatakila. Qo na itukutuku ni otioti ni gauna oqo, me da na vakabulai kina na lewe i vuravura. Kei na nomu digidigi ya, au sa kaya oti, au solia tiko na vanua lala, iko vakaio vei na Yalo Tabu. Sa dregati tu iko vei na Yalo Tabu. Vakaio kei na Yalo Tabu, me na solia vei iko na Kalou na kena vuku kei na kena kila ka, mo rawa ni na vulica, mo kila kina vakamatata na ivola ni Vakatakila. Kei na nomu gagadre ya ena mataka ni siga nikua, au vinakata mo na masulaki iko, ka keda masu vata ni mai cava tale ga na nodatou veiwasei ena mataka nikua. Sa na tou saka mada na noda masu. Turaga, keimami vakavinavinaka ena mataka nikua, keimami sa mai tevu sarava ka vulica na itekitekivu ni talanoa o ni vakatakila vei ira na nomuni parofita me ra vola vakamatata. E sega ni veicoqacoqa na ka era vola. E vakamatatataki ga kina na nomuni lewa, na lomamuni, na nomuni vosa na Kalou, me rawa ni keimami vuli kina, vei keimami sa tiko ena otioti ni gauna oqo. Na vakalevu na nomuni vakatakila na itekitekivu ni parofisai mai na ivola i Taniela ka na lai cava tiko na ivola ni Vakatakila. Sa masu na Kalou ni na solia na veivakavukui kei na kila ka vei ira na nomuni tamata era sema saka mai ena mataka nikua, ena volamata vaka kina na Zoom platform oqo na Kalou, me ra na tu cake, me ra na mai tomana na cakacaka sa mai vakacavara o Taniela, sa mai vakacavara toka o Joni. Ko ni sa kacivi ira tiko e dua na ikumukumu lailai sara na otioti ni gauna oqo, me ra na tutaka na dina ni lomamuni ena parofisai, me vakarautaki kina na bula, vakarautaki kina vuravura ena nomuni na rairai mai vakaiukuuku na Kalou. Au sa masu na Kalou vei ira era sa vakaio ena mataka nikua, veitalia ke ra cauravou se gone yalewa. Na veivakavukui o ni na vakayacora na Kalou, ena rawarawa kina na kena wasei vakamatata vakadodonu na nomuni vosa ena otioti ni gauna. Au sa masu kina na Kalou, ni taura e dua na bula sa lomasoli, Turaga, me na gusumuni ka na matataki kemuni ena kena vakadewataki na iotioti ni tukutuku ena parofisai mai vei kemuni me rawa ni vakabulai kina na kawatamata. Na vakalevu na nomuni sa tiko vata kei keimami na mataka nikua, valusi vei kemuni na lagilagi, na dokai, na rokovi, na cecere me sa nomuni tiko ga. Sa cuva ena masu, na vakavinavinaka vei kemuni Turaga Jisu na neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka. Au vakabauta ni da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena nona veituberi, nona veivakavulici, nona veivakararamataki vei keda ena mataka ni siga edaidai. Vakabauta ni da kalougata, se vakacava? Da qai yadra mai ena noda vakacegu ena moce. Emeni. Matai ni keda ikatalau, na matai ni ka eda sotava, na vosa ni Kalou. Ka vakabauta ni da na qai qaravi itavi ena dua na siga vou ena rorogo tu ena noda vakanananu na nona vosa na Kalou bula. Vakavinavinaka kina vua na Kalou ena nona bula na italatala ena mataka nikua. Kau sa domo tale tiko ga ni veisureti ena mataka saka oqo. Ena tomani tiko na vuli oqo ni mataka, au kerekere mo ni sema tiko mai. Tiko tale ga ena ivolamata. Ka me da na masulaka me veivakarautaki na Kalou ena yalo malumalumu, ka da na muri koya ena nona veivakararamataki. Me yacova na gauna oya, ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka.